Good morning. Today I will discuss a numerical regarding thermodynamic process. A numerical, a certain quantity of air as a volume 0.28 meter cube at a pressure of 1.25 bar at 25 degrees centigrade. It is compressed to a volume of 0.0042 meter cube according to the law PV raised to the power 1.3 is equal to C. Find the final temperature and work done during the compression. So in this numerical we have to solve the work done and final temperature. So first of all, it is mentioned in the numerical that the given data is volume, a certain quantity of air, volume that is equal to 0.28 meter cube at a pressure of 1.25 bar. Pressure P1 is equal to 1.25 bar. Initial temperature is temperature P1 is equal to 25 degrees C. जनरली टेम्परेचर सेंटीग्रेड में इसको हम केल्विन में बदल लेंगे 25 प्लस 273 दैट इज इक्वल टू 298 केल्विन. It is compressed to a volume V2 that is equal to the 0.0042 meter cube. This volume is initial volume V1. According to the law, PV raised to the power 1.3 is equal to C. It means that the value of N, according to this value is equal to 1.3. It is compressed to a volume of 0.0042 meter cube. According to the law, PV raised to the power 1.3 is equal to C. Find the final temperature. Final temperature, it means that we have to solve T2 and work done during the compression WT. These two values to be determined. So first of all, we have to know that while we solve the work done, that value is equal to P1 minus P2 upon n minus 1. यहाँ पे P1 दिया है, P2 दिया है, n भी दिया है, but in this numerical only P1 value is given, but P2 value is not be given. So according to the formula, P1 V1 raised to the power n is equal to P2 V2 raised to the power n. This is a polytropic process, so this formula will be applicable. P1 V1 के power n is equal to P2 V2 के power n. So putting the values, P1 value is here in this 1.25 bar. Generally point to be noted that 1 bar is equal to 10 to the power 5 Newton per meter square. 1.25 into V1 value is 0.28 raised to the power n. V2 निकालना है and V2 value is given 0.042 meter cube n. So put these values P1 V1 P2 V2 and simplify this. Direct we can solve a mathematical expression and solving we get the result. We get P2 is equal to 0.74. P2 is equal to 0.74. यहाँ पे n की वैल्यू दिया हुआ है PV के पावर n is equal to 1.3. So n is equal to 1.3. So this is the
total pressure at exit. अब वर्क डन निकालना है, P1 दिया है, P1 दिया है, P2 दिया है, P2, N और 1. तो डायरेक्ट we can solve by putting all these values. Work done, that value is work done WD P1 V1 minus P2 V2 upon N minus 1. Put all these values. P1 value, that value is in P1 here 1.25 into V1. हाँ, एक चीज और, जब भी प्रेशर की वैल्यू हम पुट करते हैं ड्यूरिंग कैलकुलेशन ऑफ द वर्क डन, दैट वैल्यू मस्ट बी इनटू द न्यूटन पर मीटर स्क्वायर. सो ऑलवेज वी रिमेंबर दैट 1 bar is equal to 10 to the power 5 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर. तो पुट हियर, दोनों में आएगी यूनिट, बार में है तो हम कॉमन लेके 1.1 into 10 to the power 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे. हियर द वैल्यू ऑफ V1 is 0.28 again minus P2 value is 0.74 into V2 is 0.042 divided by N minus 1. N की वैल्यू दिया हुआ है, that value is equal to 1.3 minus 1. Solving this, we get the result mathematical term that the value of W by solving 1.31 into 10 to the power 3 joule, या हम इसको कह सकते हैं 1.31 किलो जूल. WD is equal to 1.31 kilo. So work done is 1.31 kilojoule. Only you have to remember that what value is to be determined. The two simple formula is used during the work done in thermodynamic process. One is the W is equal to integration of PdV. Another formula is P1 V1 minus P2 V2 upon N minus 1, work done formula. And simple in the polytropic process, PV raised to the power N is equal to constant. So this is the value of work done. Next is to calculate the temperature, exact temperature. So to calculate the exact temperature, we know that this process is polytropic process. So PV by T is equal to constant. Similarly, P1 V1 upon T1 is equal to P2 V2 upon T2. We can write this value. P1 value is given according to this way 1.25. V1 value, that is 0.28 upon T1. T1 temperature is given in the numerical, that T1 value is given, that is equal to the 25 degree centigrade. That T1 25 plus 273 means that 298 Kelvin. 298 is equal to P2. The value of P2 pressure is 0.74. V2, that value is 0.042. By solving this, we get the value of P2, and this value is 264. This is a very easy way to solve the numerical to calculate the various processes in calculating the work done. So simple, we can solve this numerical. We check another numerical while regarding the thermodynamics process. This process contains that how to calculate the work done regarding the various processes. First, stop. In the next numerical regarding the work done in the thermodynamics process, that is in a non-flow reversible process, the relation between the pressure and volume
given by a relation in between the pressure and volume that is given P is equal to V square plus 10 upon V, where P is in bar and V is in meter cube. Calculate the change in internal energy if the volume changes from 1.2 meter cube to 4.2 meter cube and the heat added during the process is 600 kilojoule. तो जनरली इस टाइप के न्यूमेरिकल में जो भी एक्सप्रेशन वाली टर्म्स होते हैं उन एक्सप्रेशन के टर्म्स को हम एक बार चेक करते हैं कि एक्सप्रेशन किस किस टर्म्स में दिया है. दिस वैल्यू इज इक्वल टू v स्क्वायर प्लस 10 अपॉन. अब सबसे पहले जो गिवन डाटा है, जैसा कि हमने बोला था कि जब भी हम न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं तो जो भी डाटा दिया हो उसको हम लोग पहले नोट कर देते हैं. द रिलेशन बिटवीन द P एंड T इज गिवन बाय दिस. जो डाटा दिया है, वॉल्यूम V1 is equal to 1.2 meter cube, 2 V2 4.2 meter cube, head heat added during the process del Q that is 600 kilojoule. जब एक्सप्रेशन का टर्म दे तो एक सिंपल फॉर्मूला वर्क डन W is equal to integration of 1 to P dV. Put the value of P into this. P value is V square plus 10 by V dV. Suppose that expression देता V is equal to V square plus 10 upon P. तो जो हम W का वर्क डन लेते हैं वो 1 to 2 V dV कंसीडर करते हैं और P की वैल्यू पुट करते हैं. तो जो भी टर्म हो है डिफरेंशिएशन में वो डेरिवेटिव ऑफ इंटीग्रेशन ऑफ दिस टर्म रिस्पेक्टेड टू दिस वैल्यू. अगर यहाँ P होता तो यहाँ dP होता, यहाँ P है तो दिस वैल्यू इज dP. अब इंटीग्रेट करेंगे, लिमिट देखिए, हायर लिमिट 1 to 2 4.2 हो गया, लोअर लिमिट दैट वैल्यू इज 1.2. सॉल्विंग दिस वैल्यू इज V3 upon P plus 10 ln V. Integration of 1 by V, that value is equal to the natural log V ln V. Put the limit sign here 4.2. This value is 1.2. So the work done in the process according to the given value, this value. इसको हम सॉल्व करेंगे. V 4.2 का होल by 3 plus 10 ln 4.2. This value. Up lower limit is this value minus 1.2 cube upon 3 plus 10 ln 1.2. So the easy integration while putting the value of P and while solving this we get the result W is equal to 27.13. This value 27.13 जूल. तो अगर इस वैल्यूज को हमने पुट कर दिया तो उसके बाद फिर मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है और हमें सब पता है कि जो भी वैल्यूज हम कैलकुलेटर से सॉल्व करते हैं जब भी ln होगा तो वहाँ पे हम ln लेंगे ना कि log लेंगे. जनरली स्टूडेंट कंफ्यूज हैं कि ln और log में क्या लेते हैं. जब ln होता है तो ln का सिंबल कैलकुलेटर से यूज करते हैं और जब log होगा तो हम log का सिंबल यूज करेंगे. हमें वर्क डन मिल गया 27.13. अब अकॉर्डिंग टू द फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, जनरली हम अभी आगे इसको डिटेल में पढ़ेंगे, बट द फंडामेंटल फॉर्मूला del Q is equal to del U plus del W. हमें निकालना क्या है? कैलकुलेट चेंज इन इंटरनल एनर्जी. चेंज इन इंटरनल एनर्जी निकालना है मींस वैल्यू निकालना है. दैट वैल्यू del Q कितनी है 600 और del U यही रहेगा माइनस del W 27. इसको हम सॉल्व करेंगे. दैट वैल्यू इज 3.28 into 10 to the power 7 joule.
अब जो ये वैल्यू दिया था, यूनिट पुट करते वक्त एक चीज हम ध्यान देंगे, ये वैल्यू 600 किलो जूल मिल गया, ठीक है। तो 600 किलो जूल यहाँ रखा है, वर्क डन किसमें दिया है, जूल में। तो पहले तो हम इसको किलो जूल में करेंगे, 0.027 किलो जूल। अब इसकी वैल्यू हम ना की 27 रखेंगे क्योंकि ये आपका किलो जूल में है, और फिर इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो द रिजल्ट गेट द वैल्यू ऑफ इंटरनल एनर्जी। सो बेसिकली हाउ टू implement the formulas while giving the data according to the particular topic. So this is the numerical, only we have to put the value of p and step by step easily we can solve this. So now the new topic is reversible process. What is reversible process? In the reversible process, when all the points are passes through the series of equilibrium state, then it is called as the reversible process. So in the thermodynamics, the two main processes, one is the reversible process and another one is the irreversible process. So first of all, we have to know that what is reversible process and what is irreversible process. So for this we draw a diagram under the curve PV diagram, and this curve represent the 1 to 2 when all the points pressure, volume, temperature regarding passes through the same line. So equilibrium state, this one is equilibrium state. So a reversible process when a process is said to be, इसको इस तरीके से हम लिखेंगे, a process is said to be reversible process, reversible process when all the points passes through the series of equilibrium state. तो जो भी कर्व है रिवर्सिबल प्रोसेस में, ये जितने भी हमने पॉइंट्स ड्रा किए हैं, ये सारे के सारे पॉइंट इस कर्व जो ट्रेस हुआ है इसी पॉइंट से होके फोकस होना चाहिए, तभी हम इसको कहते हैं रिवर्सिबल प्रोसेस. तो जनरली द क्वेश्चन मस्ट अराइज दैट व्हाट इज रिवर्सिबल प्रोसेस. सो यू हैव टू नो दैट व्हेन ऑल द पॉइंट्स पासेस थ्रू द सीरीज ऑफ इक्विलिब्रियम स्टेट, देन इट इज कॉल्ड एज द रिवर्सिबल प्रोसेस. अगर हम इसका एग्जांपल लें रिवर्सिबल प्रोसेस का, सो द एग्जांपल ऑफ reversible process is expansion and compression of, जैसे हम स्प्रिंग को खींचते हैं और खींचने के बाद उसको रिलीज करते हैं, एक्सपेंशन एंड कंप्रेशन ऑफ स्प्रिंग. So this one is known as the reversible process. So generally it is a very important question that what do you mean by reversible process and irreversible process? So in the reversible process, when all the locus points passes through the series of equilibrium state to a curve, then it is called as the reversible process. Next is irreversible process.
next topic we will discuss about irreversible process. irreversible process में पहली चीज तो जितने भी अभी हमने ये लोकस पॉइंट्स ड्रा किए थे एरिया अंडर द कर्व, इसको भी हम irreversible को पीवी डायग्राम से समझेंगे। irreversible को ये कर्व है, सारे के सारे जो पॉइंट है अगर वो इसी पाथ से जाएंगे तो इसको हम irreversible नहीं कहेंगे। कुछ जो है वो पॉइंट्स इसके अगेंस्ट में zigzag है, जिसको हम कह सकते हैं beyond the curve that passes, then it is called as the irreversible process. The definition of irreversible process: PV. Suppose that the two paths is generated 1 to 2, 2 to 3. This one is the forward path, and this one is the backward path. अगर फॉरवर्ड पाथ और बैकवर्ड पाथ की डायरेक्शन सेम है, जैसे कि हमने अभी रिवर्सिबल डायग्राम बनाया था, सपोज दैट दिस डायग्राम इज रिवर्सिबल। क्या कहा था कि सारे के सारे पॉइंट्स इसी कर्व से होके पास हो 1 to 2। अगर इसका 1 से 2 फॉरवर्ड स्ट्रोक है तो बैकवर्ड स्ट्रोक भी सेम पाथ पे होगा। बट अगर हम irreversible की बात करें तो path must be changed into the irreversible process. So 1 to 2 is the forward path and 2 to 3 is the backward path. So in the forward path it doesn't pass through the same state during the backward direction. So in the irreversible process, that it can be defined as a process which does not return to its original state. So always point to be remember that a reversible process, the process that not return to its original state, वो प्रोसेस जो अपना रिवर्स में ओरिजिनल स्टेट पे रिटर्न ना हो, उसके लिए वो नया पाथ जनरेट करेगा। अब इरिवर्सिबल प्रोसेस में अगर हम इसका एग्जांपल देखें तो मिक्सचर ऑफ द डिफरेंट, पहला मिक्सचर ऑफ द डिफरेंट सब्सटेंस, next is the plastic deformation and the third one is the free expansion. So this is the example for the irreversible process. Example of irreversible process. तो आज इस वीडियो में दो चीज हमने डिस्कस किया है, वन इज द रिवर्सिबल प्रोसेस एंड अदर वन इज द irreversible process. This one is irreversible process. This curve indicate that this one is the reversible process. तो थर्मोडायनेमिक्स में जो पाथ है उसको कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे और पाथ फंक्शन क्या होता है और पॉइंट फंक्शन क्या होता है, क्योंकि यहाँ पे वर्ड आपका आया है पाथ, उसको हम नेक्स्ट टॉपिक में अभी एक्सप्लेन करेंगे। लेकिन उसके पहले आप ये समझ लें कि रिवर्सिबल प्रोसेस दैट द ऑल द पॉइंट्स लोकस पॉइंट passes through the same curve and irreversible process में सेम पॉइंट्स जो हैं सेम कर्व पे नहीं पास होंगे, जो उसका रिटर्न होगा बैकवर्ड स्ट्रोक वो दूसरा पाथ जनरेट करेगा। तो दिस इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन
reversible and irreversible process. Now we will discuss about the point function and path function. Generally, a basic approach regarding point function and path function, the name indicates itself that the variable which depends upon the, this one is P, P, 1, 2, this 1 point, this 2 point here, this value is P1, this value is P2, this value is P1, this value is P2. Into the point function that depend on the state only and not how a system reaches the state. It means that जो भी point function है, जो exact value है, it means that the variable which depends upon only the point consideration, then it is called as a point function. This one is a point 1, this one is point 2. Here the value of the pressure is P1, so the exact value of P, V and T. तो अगर हम इसमें एग्जांपल लें कि कौन-कौन सा पॉइंट फंक्शन है, तो एग्जांपल प्रेशर, वॉल्यूम एंड टेम्परेचर, these are the point functions. But when we consider about the path function, then the magnitude depend upon the path. So the magnitude, that the value of the process, that how the phenomena is occurs in this way, that the path is to be work and heat. The two quantity, work and heat, that is called as the path function. So in the path function, that it depends upon the path, means 1 से 2 जो path है उसको हम path function में कहेंगे. So the basic difference between point function and path function, path means जो वे से हम वर्क और हीट को प्रोसेस में ला रहे हैं उसको हम कहेंगे this one 1 से 2, this one is path, और ये जो एक सिंगल डॉट बना है इसको हम कहेंगे point, this one point 1, this one is point 2. So this is the basic difference between point function and path function. In the next video, that we discuss about the different type of the closed loop cycle and open loop cycle, while we check the how the path is to be completed for a forward cycle and backward cycle. Now we will discuss about the topic quasi-static process. Very important. अगर हम बात करें quasi-static की, तो quasi की मीनिंग होती है almost, और static means just to stop. Almost just to stop या static means लिख दे सकते हैं हम stationary. It means that in the thermodynamics, that the quasi-static process is, it is a reversible process. Always this word is to be remembered, that the quasi-static process is a reversible process. A set of arrangement between the piston and cylinder in such a way that the definitions of quasi-static process is to be understood. Suppose that in a closed vessel, that water is heated, while giving it heat Q. Suppose that some amount of water is to be there. When we stop the quantity of heat, then suddenly we put the small weight. Suppose that this weight is half kg, this is 1 kg and so on. तो जनरली quasi-static process को समझने के लिए
सपोज करिए कि किसी बर्तन में अगर हम वाटर को हीट कर रहे हैं तो वाटर हीट जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज होगा वाटर हीट होना शुरू होगा। बट अगर हम एक बर्तन में पानी गर्म कर रहे हैं और उसके ऊपर हमने एक प्लेट रख दिया तो हम देखेंगे कि आफ्टर सम इंटरवल ऑफ टाइम जो प्लेट है वो पानी के जो स्टीम बन रहा है, पानी के गर्म होने से स्टीम जनरेट होगी, उस स्टीम के प्रेशर से ये प्लेट जो है वो नीचे की ओर गिर जाएगी। इसके ऊपर हमने एक वेट रख दिया, एक बाट रख दिया। अब पानी का जो प्रेशर है वो स्टीम के प्रेशर को, दोनों का जो प्रेशर है वो एक अनबैलेंस, दिस फोर्स एंड दिस फोर्स causing a unbalanced force will be developed. Unbalanced force may occur during the motion of the steam and the force occurs by the piston on particular plate. So while we remove, suppose that the water is in a container, while we put the different weights, the pressure temperature is to be measured while removing slowly different weight and measure the different pressure temperature according to the different position. तो suppose that अगर हमने वाटर हीट हो रहा है, इसके ऊपर 3 प्लेट रखा है, तो जब हम प्रेशर और टेम्परेचर मेजर करेंगे तो कुछ और होगा, सपोज दैट T1 T1 होगा। अब हमने 2 वेट हटाया तो टेम्परेचर T2 T2 हो गया, थर्ड T3 T3 हो गया। तो इट मींस दैट while removing the weight that the pressure and temperature of the steam is to be changed. So in quasi-static process it is similar to the reversible process by which we measure the, this is the reversible process, and this value is P1, P1, P2, P2, P3, P3 and 1, 2. So in quasi-static process we can explain that it is state that the process when it is resolved it does not leave any trace on system and surrounding. So this is the equilibrium state. Equilibrium state. Generally quasi-static process इतनी डिटेल में आपको बुक में एक्सप्लेन किया है, लेकिन अगर हम इसको एक लाइन में एक्सप्लेन करना चाहें तो थर्मोडायनेमिक्स में कोई भी प्रोसेस बहुत क्विक सक्सेशन ऑफ द टाइम में नहीं होता है, इतनी स्लोली वो प्रोसेस मूव करता है। जैसे कि अगर हम रूम में हैं और रूम में जब हम अंदर आते हैं तो बाहर का जो टेम्परेचर है वो थोड़ा ज़्यादा है, रूम के इनसाइड जो टेम्परेचर है वो कम है। अब डिफरेंस ऑफ द टेम्परेचर in between the outside temperature and inside temperature that are different. So in this way we change the temperature regarding the quasi-static term. So the almost the stationary process, not just to stop, are the value which not going to move sound. Almost the stationary process is regarding the quasi-static process. So it is an irreversible process, and similarly when the points are passed through the same line of equilibrium state, and this one is called as the quasi-static process. So generally the process occurs in the thermodynamics in not a very huge velocity, but the process occurs in a very small amount of matter. So quasi-static process, that P1 T1, P2 T2, P3 T3, different way we measure the temperature and pressure into the different while we remove the weight
from 1 you remove here, we measure the P1 T1, remove 2 weight, we measure P2 T2, and remove 3 weight, we measure the P3 T3. So in this way we can understand that how the quasi-static process occurs. It is infinitesimally a very slow process that it looks like that it moves very fast, but in actual practice that it looks a very small process. So in all the thermodynamics processes, that even a single process that cannot be moved in a very fast manner. Always all the processes occurs in a very slow way. So quasi-static, quasi meaning almost, and static meaning stationary. That is the quasi-static process. So today video we discuss different types, that reversible process, irreversible process, quasi-static process, point function, and path function. So these are the simple theories that you must have to learn about the theories and related corresponding figures. So here today I discussed only these topics. In the next video we discuss about the different types of processes, either different thermodynamic process. Thank you.